Аҳәынҭавтоинспекциа аԥыԥшратә ҭыԥ Приморск аҟны Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан иаанкылан автомашьына Honda Fit, Аҟәа инхоз 1984 шықәса рзы ииз Агрба Инал Рауль-иԥа зыԥсҟы икыз. Закәан шьаҭада зымазаара азин ыҟам амаҭәашьарқәа рыҟамзааразы ашаҳаҭцәа алархәны имҩаԥгаз атранспорт агәаҭараан Агрба инапала ицәыригеит амашьына аидара аҭаҵарҭа аҭыԥ аҟны закәан шьаҭада иаахәаны, иара ишиҳәаз ала, ахатә хархәаразы иҵәахны имаз амаҭәашьар. Иԥшааз аҵиаа ахылҵшьҭра змаз амаҭәашьар Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны игәаҭан, уи ишьақәыргылан арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис шакәыз. Акапан акәзар, 19 грамм инацны иҟан, ари ирацәоу рахь иаҵанакуеит. Ацәгьоура зеиԥшроу азгәаҭаны, Инал Агрба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Иара аусҭҵаара мҩаԥысуан, аҵаҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп.